Najwyższy bądź naszą osłoną. Psalm 83, werset 19. Niech wiedzą, że Ty jedynie, który masz imię Jahwe, jesteś najwyższym ponad całym światem. Panie Boże, wejrzę łaskawym okiem na lud Twój korzący się u Twoich stóp. My, przestępcy zakonu Bożego, potrzebujemy Twojego przebaczenia. Odpuść wszystkie grzechy nasze, nie pamiętaj, Boże, miłości win naszych. Boże, nieskory do gniewu, odnów nasze serca, umysły, daj zbawienie. Rozraduj nasze serca, odróż nasze umysły, zlej na nas swoją łaskę. Ratuj zniszczoną ziemię, zdewastowaną przyrodę, zatrute oceany i morza. Przemień naszą psychikę, nasze myślenie, uzdolnij nas do miłości Boga i bliźniego. Naucz nas poszanowania natury, wyeliminuj, zniwecz grabieżczą politykę gospodarczą. Wpływaj na myślenie naukowców, by głosili kreacjonizm, a potępili ewolucjonizm. Spraw, by osiągnięcia nauki były wykorzystywane na chwałę Twoją, Boże, i na pożytek ludzkości. Kieruj rządzącymi światem i poszczególnymi państwami, aby prawo Boże było respektowane. Aby troszczyli się o dobro całej ludzkości, poszczególnych narodów i jednostek ludzkich. Spraw, Panie, by wszystkie narody świata, jego przywódcy, oddali Ci, Boże Stwórco, hołd i pokłon. Wskaż, Panie Wszechwiedzący, drogę mnie, narodom, ludzkości i światu, abyśmy chodzili Twoimi, Panie, ścieżkami. Panie Wszechświata, wzbudź bojaźń Bożą w całym Twym ludzie globu ziemskiego. Wylej na cały świat wszelkiego człowieka Ducha Świętego i odnów nasze umysły i serca. Ty, Boże kochany, jesteś miłością, mądrością, dobrocią. Panuj nad nami. Weź, Boże Wszechmogący, swoje ręce, losy moje, naszych rodzin, ludzkości i świata. Prowadź nas, ludzkość, świat, błogosław nas i obdarz nas swoimi dobrodziejstwami. Zachowaj nas od ognia, wojny, głodu, moru, wszelkich kataklizmów i ludzkiej nienawiści. Ty, Panie, jesteś Bogiem Wszechmogącym, wielkim, potężnym i równocześnie miłosiernym i łaskawym. Rozpościeraj nad nami, ludem Twym, światem, Twoje Boże ramiona. Pozwól przebywać nam pod Twoją najwyższą osłoną w cieniu Wszechmogącego. Ty, Panie, jesteś naszą ucieczką, opoką, twierdzą, tarczą, schronieniem, obroną, słońcem i światłem. Amen. Dziękuję.